Nō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Nō te ʻōroʻa o te ʻohipa ananahi, ʻua tītau te peretiteni Moetai Brotherson i te mau pupu pāruru i teie, nō te fāfā i tō rātou tiʻaraʻa, e ʻitehia, e ʻite mai ʻoutou, hōʻē o te pae nō te mau pāruru, pupu pāruru o tei tāpapa atu i te fārereiraʻa, ʻāreʻa rā i te tahi pae, ʻaita roa atu ia. 8 matahiti te fare tāpeʻaraʻa, te faʻautuʻaraʻa ia te tiripuna nō te metua tāne mūtoʻi farāni atoʻa, tei ʻōpua e haʻapohe i tāna tamaiti i te ʻāvaʻe māti 2022 ra. ʻOhipa ʻāpī nō ʻoutou e tere nei nā niʻa i te manureva, ʻo reira nō tā ʻoutou mau puʻe parau, e riro te parau taʻata tīvira i te faʻahepohia ʻia tae i te ʻōmuaraʻa nō te matahiti 2026. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, haere roa tātou i Titioro, 120 tamariʻi nō te moa roa nō Papeʻete tei faʻafārereihia i teie mahana nei nō te haʻutiraʻa, faʻatūʻatiraʻa i tō rātou ʻite e faʻaʻetaʻetaraʻa tō rātou tino. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, ei ʻōmuaraʻa rā ananahi, mahana faʻaearaʻa teie nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa o te ʻohipa, taime atoʻa nō te mau pupu pāruru rave ʻohipa e fārerei i te faʻatereraʻa hau fenua nō te tuatāpapa i tā rātou mau aniraʻa. I te hōʻē pae ʻua ʻitehia, ʻua haʻapāpū mai te mau pupu e tiʻa atu rātou i roto i teie fārereiraʻa, ʻāreʻa rā i te tahi pae, ʻua faʻaʻite mai te tahi pae, ʻaita roa atu rātou e tiʻa atu i roto i teie faʻanahoraʻa mai te au pupu FRAPP, e tae noa atu te au pupu o te mau fatu taiete MEDEF, teie mai rā te pūʻohuraʻa a Jean Tino Rua e ʻo Thomas Chabrol. Les nouvelles, Eʻita te mau parau ʻāpī i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua i te mea maitaʻi. Nō reira, ʻua faʻaoti te ʻāpoʻoraʻa faʻatere eʻita i pāhono i te tītau manihiniraʻa a te peretiteni o te hau fenua. Gouvernement. Tei niʻa i tāna tahua natirara tō te peretiteni nō te au pupu pāruru i te mau taiete naʻinaʻi, ʻoia hoʻi ʻo Christophe Plé, faʻaʻiteraʻa ē, eʻita rātou e tiʻa atu nō te rururaʻa nō te mahana mātāmua nō mē i te fare peretiteniraʻa. Te tumu, nō tō rātou ia manaʻo māuruuru ʻore i niʻa i te ʻōpuaraʻa a te hau fenua, maoti rā te faʻatuteraʻa i te mau fatu taiete, e ʻua raʻehia te faufaʻa tumu, fare tārahu, fenua ānei, i niʻa i te faito e 250 000 farāne i te ʻāvaʻe. Manaʻo pātoʻi, turu atoʻahia e te au pupu MEDEF a Steve Ambline. Ça fait des semaines qu'on discute. Tau hepetoma mātou i te tauʻaparau-noa-raʻa i te hau fenua, tei mua mātou i te hōʻē patu. Mai te tāmuta ra te huru e tāmau mau te hau fenua i tāna mau patu, mā te ʻore e faʻature ia mātou. E vaiiho ia mātou e te mau fatu taiete ʻia rave te hau fenua i tāna iho faʻanahoraʻa nō te tāʻiri ia mātou. ʻUa tae te faito e faʻaātea te mau fatu taiete ia rātou. Je pense que ça y est, là, elle va être consommée. I te pae o te mau pupu pāruru fare rave ʻohipa, ʻua haʻapāpū te au pupu FRAPP i roto i te hōʻē parau haʻati nāna, i tōna manaʻo faʻahaparaʻa i te hau fenua, i muri aʻe i te mau tauʻaraʻa parau i niʻa i te haʻamāraraʻa o te taiʻo o te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa a te hau fenua. E haʻapae te au pupu i te fārereiraʻa nō ananahi, ʻāreʻa rā, nō te mau pupu rarahi, mai ia CSTP-FO, Ātiʻa i Mua, CSIP, ʻO Tahi, ʻo ʻOe Tuʻe Rima, ʻaore ia CSIP, e mea faufaʻa, e ʻia tāmau noa te mau tauʻaraʻa parau e te hau fenua. Mau pae ʻua rave rātou tā rātou vānaʻa, ʻohipa rātou te reira. Mātou, CSTP-FO, e haere mātou, haere mātou mua te faʻatereraʻa e parau ia rātou, tō mātou parau, e tō mātou hinaʻaro, e nehenehe ānei e tuatāpapa, i pō ʻaita ʻoe e tuatāpapa, ʻaita ʻoe e haere fārerei, te tuahi e haere mua. Mea rahi te mau uiraʻa i anihia atu. Ha, nō teie hoʻi ia parau, nō teie ʻāfata tā mātou i tītau nei, e. E ʻere noa atu ʻoe i te ʻohipa, e haʻamauhia hōʻē ʻāfata ānei, nō te tautururaʻa ia ʻoe, i roto hōʻē taime tāʻotiʻahia, ʻia ʻore ʻoe i topa i te fifi, hou ʻoe i te au atu i te tahi ʻohipa nā ʻoe i roto i te tahi mau taiete. Mai te caisse de chômage, ā, terā. ʻAita terā, terā tāʻotahi, ʻua tupu ānei tā mātou pupu ʻārahi au mā, e 12 nō māti, ʻua hoʻi faʻahou mai i tāpura ʻohipa. E ʻua ani mai te mau tiʻa, ʻo pupu ʻōtahi, i nā ʻō nei rātou i teie ʻāfata i haʻamauhia. Ananahi, hou te fārereiraʻa e tiʻa atu te hau fenua i mua i te ʻōfaʻi a Pouvānaʻa a ʻOʻopa, nō te ʻōroʻa tuʻuraʻa pupa tiare, e tupu te reira i te hora 8 i te poʻipoʻi. Terā, vaiiho roa na tātou te parau nō te oraraʻa tōtiare, faʻahiti mai tātou te pae o te ture, tiripuna haʻavāraʻa hara rahi nō Papeʻete, 8 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa, tē utuʻa ia i topa i niʻa i te metua tāne, mūtoʻi farāni atoʻa, tei ʻōpua e haʻapohe i tāna tamaiti i te matahiti 2022 ra, i teie poʻipoʻi nei ʻua faʻaroʻohia te manaʻo o te mau taote roro, taote roro tei ʻāpeʻe i teie metua tāne, tā rātou hiʻoraʻa, ʻoia hoʻi, ʻua ʻino roa te feruriraʻa o teie metua tāne i ʻōpua ai ʻoia i te mea ʻino. Haʻapāpūraʻa Heimanu Manutahi e ʻo Liora Bunick. I muri aʻe i tō te ʻutuāfare ʻati e fāriʻiraʻa i te manaʻo tātarahapa nō roto mai i te metua tāne, i teie mahana nei, toru ʻaivānaʻa tei ʻāmui atoʻa atu i roto i teie haʻavāraʻa, i tō rātou reo e au ra ē ʻua ʻino roa te feruriraʻa o teie metua tāne. Ben, c'est simple, il y a trois experts, un psy. Mea māramarama maitaʻi i te reo o te mau ʻaivānaʻa e toru hiʻoraʻa a tahi, mea maitaʻi roa tōna feruriraʻa, te piti ʻua ʻino roa i ʻōpua ai ʻoia e haʻapohe i tāna tamaiti, e te hopeʻa ʻua uruhia ʻoia i te taime ʻa tupu ai teie ʻohipa. C'est pas une nouvelle approche, ça, c'était une approche qui était déjà dans le dossier. Après, c'était intéressant de E ʻere ā tahi nei teie huru hiʻoraʻa tuatāpapahia nā roto i te mau manaʻo tei matara mai, tē nā ʻō ra te mau ʻaivānaʻa roro, e riro rā ē ʻua fifihia tōna feruriraʻa. Hou tōna tamaiti ʻa topa ai i roto i te ʻōnohi, teie tōna reo i tōna metua tāne. Eʻita ʻoia e tuʻu i te hōʻē parau hororaʻa tāna noa i haʻapāpū, ʻia rapaʻau ruhia teie maʻi tōna. ʻĀreʻa nō te ʻutuāfare, ʻaita tāna e faʻahaparaʻa, ʻua tupu, ʻua tupu ia, ʻua oti atoʻa ia ʻohipa. ʻAita te taʻata ʻaita e faʻahapa, tāʻu noa e haru mai, e ʻohipa maitaʻi tāʻu i ʻite. Tātou pauroa, nōʻu iho, ʻaita e manaʻo ē e tāpae roa ʻōna i reira. Nō te mea ē te tamaiti marū, e ʻere tamaiti paraparau roa. Mea ʻite rā ʻōna te pārahi e faʻaroʻo. Nō teie noa taharaʻa mahana nei tō te tiripuna nō Papeʻete raveraʻa i tāna faʻaotiraʻa. 8 matahiti fare tāpeʻaraʻa nō teie metua tāne, tei ʻōpua e haʻapohe i tāna tamaiti. Homa, ʻohipa ʻāpī, mai te mahana mātāmua, nō tenuare 2026, e faʻahepohia ʻoutou e faʻanaho i te parau tiʻaraʻa taʻata tīvira, ʻaore ia te puta rātere, faʻaotiraʻa ravehia e te pū a te tōmitera teitei, ʻua haʻamata te mau tiʻa a te hau nui e teretere i roto i te mau ʻoire, ʻua tiʻa atu rātou i Māhina i teie poʻipoʻi nei, e teie mai te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Naya Bennett, niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Nicolas Perez. Nō te faʻaʻōhie i te utaraʻa maʻi rū, faʻaʻōhie i te mau tere nā te mau motu e i te ara, faʻaʻōhie i te oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia tītau anaʻe te mau ʻapi parau tīvira ānei, ʻia haʻamau i te hōʻē ʻāfata moni i te fare moni ānei, nō te mau piahi ānei e tītau nei te hōʻē parau tūʻite, rau te tumu faʻahepohia hōʻē parau tīvira. E nō te faʻaʻōhieraʻa i te ʻaufauraʻa i te hōʻē parau tiʻaraʻa taʻata ānei, ʻaore rā te puta rātere, tē faʻahaʻamanaʻo nei te tōmitera teitei ē, e mau tauturu tei faʻataʻahia nō te tahi tuhaʻa o te huiraʻatira. Pour tous les étudiants de moins de 30 ans. Nō te mau piahi atoʻa raro mai te 30 matahiti tei roto noa te haʻapiʻiraʻa teitei, te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, te fenua Farāni e i te ara, e ʻaufau noa rātou 1500 farāne tā rātou puta rātere. 10 mai te peu ʻua hau ʻoe i te 60 matahiti, e ʻaita tā ʻoe moni ʻāvaʻe faʻatuhaʻaraʻa, e hau atu e piti taime i te puni tahua, ʻo rātou iho rā tē faʻaruru pinepine nei i te utaraʻa maʻi rū, e mai te peu tei roto ʻoe, tō ʻoe ʻutuāfare i te fifi i te pae o te faufaʻa, ʻa tāpiri atu i te pū DSFE, e nā rātou e ʻāpeʻe atu iā ʻoutou. Avoir un passeport à 1500 francs. Mai te mahana mātāmua nō te matahiti 2026 teie faʻaheporaʻa mana pāpū-roa-hia ai. ʻA tīaʻi noa atu ai taua taiʻo mahana, tē teretere nei te mau rave ʻohipa o te tōmitera teitei i roto i te mau fare ʻoire, mai iā Māhina ānei, nō te haʻamāramarama e te mito ātearaʻa i te taʻata e ʻia hāmani i tā rātou mau parau tīvira. I te ʻoire o Māhina nei, ʻua roaʻa mai ia mātou i te faito 5700 parau tiʻaraʻa tīvira tei hōroʻahia i roto i te mau, te nūnaʻa atoʻa tē haere mai nei i Māhina nei, tē vai ra hoʻi tō Māhina nei, tē vai ra tō te mau ʻoire pū atoʻa, e tē vai ra atoʻa nō te mau taʻamotu tē haere roa mai i Māhina nei. Tāʻu e ʻoaʻoa nei i teie mahana, te mea ʻua roaʻa mai ia mātou te tahi hiʻoraʻa, te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata i rave, i haerehia mai i Māhina nei. Fakatāpō rātou, ʻoaʻoa rātou, ʻohipa i hōroʻahia i roto tō rātou rima. E hiʻoraʻa i au te faʻaheporaʻa, mai te mahana mātāmua nō te matahiti 2026, eʻita te taʻata e fāriʻi faʻahou e rere nā te mau motu, mai te peu ʻaita tā rātou e parau tiʻaraʻa taʻata. Terā, e nō te tahi mau aniraʻa hau atu, ʻa haere noa atu niʻa i te reni natirara a te pū o te tōmitera teitei, ʻo tei pura nei niʻa i tā ʻoutou ʻāfata teata. Mai Mahina, haere roa mai tātou i Faʻaʻā, hōmā tē ʻōpua nei te ʻoire nō Faʻaʻā e haʻamaitaʻi i tāna mau piha ʻohipa, mai te 23 nō ʻēperēra ʻua haʻamata te ʻoire i te hōʻē tītorotororaʻa manaʻo o tōna huiraʻatira, 520 taʻata nō nā maha tuhaʻa o te ʻoire nō Faʻaʻā tei uiuihia e te taiete Créa Passion, faʻaauhia e te ʻoire. I teie poʻipoʻi nei ʻua ʻāpeʻe roa atu tō mātou mau pāpaʻi veʻa i teie faʻanahoraʻa, teie te pūʻohuraʻa Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Herehau Teariki. Et la qualité des services rendus au sein de la mairie, tu es satisfaite, un peu ? Ça dépend des personnes. Ça dépend des personnes. Sinon, en général, ça va, hein. Te pehu, te pārururaʻa, te tūramaraʻa i niʻa i te ara tiʻa, te tahi noa teie o te huru uiraʻa i uiuihia i te taʻata nō Faʻaʻā. Tā teie huiraʻatira e māuruuru nei inaha, tē faʻaroʻo-atoʻa-hia ra tōna reo. Terā vāhi tāʻu faʻaea ra, mea maitaʻi roa, ʻaita paʻi hōʻē fifi terā vāhi tō mātou, ʻaita hōʻē fifi terā peʻau. Terā nō te peʻau nō, terā nō décembre. Te reira noa ia e terā pehu rahi, ʻia terā parau pehu e ʻohi noa ia e, te vaiho paʻi ʻua pātaʻa aʻenei ia paʻi ʻo mātou e, te reira mahana e haere mai rātou e ʻohi. Nā Sophia, nō te taiete Créa Passion e rave nei i teie uiuiraʻa nā roto i te reo farāni, e mea huna te mau pāhonoraʻa. 5 minuti noa tei anihia nō te tītorotororaʻa, tei ravehia i te nohoraʻa, ʻaore rā, i mua i te mau fare toa rahi. On a quand même questionné des centaines de personnes. Hānere tiʻahapa taʻata tā mātou i uiui tae mai i teie mahana. Fātata i te oti, muri mai uiuihia atu ai te mau rave ʻohipa nō te fare ʻoire, tē ani ra iho ā te nūnaʻa i te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, mai te ʻohiraʻa pehu i roto i te mau nohoraʻa, e vai ra i roto i te mouʻa, ʻia haʻavitiviti te faʻehau tūpohe auahi i te tae atu i niʻa i te mau fifi, tē vai atoʻa ra te ara tiʻa, ʻia tātaʻihia te mau purōmu, tē vai atoʻa ra te mau aroā e ʻaita e fifi. Et des quartiers où tout se passe bien, hein, il faut pas croire. 520 taʻata mai te 18 haere atu i te 75 matahiti nō Pāmataʻi, Heiri, ʻŌremu e Saint-Hilaire tei uiuihia. ʻUa tupu te tītorotororaʻa mātāmua i te matahiti 2012 ra, e hōʻē i te matahiti 2019 ra, tē fā te ʻoire nō Faʻaʻā, haʻamaitaʻi faʻahou ā i tāna tāviniraʻa i tōna nūnaʻa. E au te mau nūmera i matara mai, 64 i niʻa i te 100 o te feiā ʻo tei ʻoaʻoa i te mau tāpura ʻohipa e ravehia ra e te ʻoire, ʻaore rā te parau ānei nō te fāriʻiraʻa ia rātou i roto i te ʻoire, i roto i terā e terā pū e vai ra i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā. I teie hepetoma i muri nei, te mau rave ʻohipa a te fare ʻoire tei uiuihia, e hope teie tītorotororaʻa i te 8 nō mē, fānaʻo atu ai te nūnaʻa i te pūʻohuraʻa o teie uiuiraʻa i niʻa i te tahua natirara a te fare ʻoire, hou ʻoia ʻa rave ai i tāna mau haʻamaitaʻiraʻa. Terā, i te pae o te haʻapiʻiraʻa nāfea i te faʻaō i te mau tōroʻa nō te moana i roto i te haʻapiʻiraʻa, e uiraʻa ia ʻo tei tuatāpapahia i rotopū i te fare haʻapiʻiraʻa a te Tarahoma Iʻo, nō Pīraʻe, e te tahi mau fenua nō ʻEuropa, ʻōpuaraʻa haʻapiʻiraʻa Erasmus piʻihia a Blue Ocean, tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Heimanumanu Tei e ʻo Sophie Gebel. Faʻatiani te mau tōroʻa rau e vai nei te pae nō te moana, te ʻohipa ia i ravehia i te hōʻē pupu ʻaivānaʻa nō ʻEuropa. Inaha, ʻaita atu e fā te haʻapaʻariraʻa nā mua roa i te mau ʻorometua haʻapiʻi nō te faʻaineine i te mau piahi nō ananahi. We wanted to focus on the challenges of ʻUa tāpeʻa mai te tōmite i te mau fifi faʻaruru rahi roa hia e te mau motu, mai iā Pōrīnetia, te fenua Hereni e Itāria, mau fenua māʻitihia nō te tuatāpapa hōhonu i te mau tōroʻa nō ananahi. ʻŌpuaraʻa teie arataʻihia i te pū Erasmus. ʻEiaha noa nō te haʻafaufaʻa i teie mau tōroʻa, nō te faʻaturaraʻa rā i teie pātere ʻīnaʻi. I roto i te hiʻoraʻa ʻāmui, teie te tahi tiʻaraʻa ʻohipa pāpū nō tā tātou mau tamariʻi nō ananahi. Rentrer dans de la formation. Teie taime i haʻapaʻarihia nā mua roa te mau ʻorometua, haʻapaʻari nāhea ʻia arataʻi i te hōʻē ʻōpuaraʻa, e ʻimi, tuatāpapa, nō te mea te fā, te faʻaineineraʻa i tā tātou mau piahi. ʻUa hōroʻahia te mau manaʻo, te mau rāveʻa nō te faʻamaitaʻi ia tā mātou pupu haʻapiʻiraʻa. Tē vai atoʻa ra te parau nō te pārururaʻa i te moana. E, tē vai ra te parau o te pāruru o te moana, e te ʻohipa tā te mau piahi e nehenehe e rave i muri iho i te haʻapiʻiraʻa. Rururaʻa tei tārenahia nō teie hepetoma nei, ananahi e tere atu teie tōmite ʻohipa i te fenua Moʻorea, i te pū CRIOBE i te fare nātura, nō teie rā taime, ʻua haʻapāpū te faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa i tōna manaʻo turu i teie ʻōpuaraʻa Blue Ocean, ʻia fānaʻo te mau piahi nō te fenua nei. Te tahi tumu parau hopeʻa, faʻahoperaʻa i teie veʻa, 120 tamariʻi nō te mau ʻāroʻa nō Papeʻete tei ʻāmui atu i Titioro i teie mahana i te pae avatea nei nō te tahi mau faʻanahonahoraʻa. Rau te mau haʻuti tei faʻataʻahia nō rātou mai te haʻuti Tāpōnē ra Sudoku, ʻaore ia te haʻuti Tangram e te vai atu ra, rāveʻa teie nō te faʻahotu i tō rātou ʻite, mā te faʻaʻetaʻeta atoʻa ra i tō rātou tino. Désiré Teivao e ʻo Rarahu Maha Asheong te mau haʻapāpūraʻa. Allez, réfléchissez. Feruri, tāhōʻē, faʻaʻohipa te roro e manuia ai te haʻuti, ʻo tā teie mau tamariʻi ia i ʻanaʻanatae maitaʻi i teie avatea, i muri mai i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Sudoku couleur, on avait dit de ranger vertical et horizontal, mais après il y avait des couleurs, après on avait tout enlevé pour tout remettre en colonne. Puissance 4, ça demande la concentration et la stratégie. Et aussi, on est les premiers. Mais il faut aussi qu'on soit esprit d'équipe. C'est important l'esprit d'équipe. Comme ça, on peut bien se synchroniser. C'est important. Mai te haʻuti Sudoku, ʻaore rā te haʻuti Puissance 4, hōʻē noa fā, haʻapiʻi i te māramarama te ture o te mau haʻuti, haʻapiʻi atoʻa i te feruri e rave ʻāmui i te hōʻē faʻaotiraʻa, faʻanahoraʻa o tā te mau rauti e hinaʻaro ra e faʻatupu pinepine atu nō teie mau tama. Roto te matahiti, nehenehe e taiʻo e maha tuhaʻa, ā? Tā mātou e faʻaineine nei te mau tamariʻi i niʻa nei te tūʻaro, ʻaore rā mai teie mahana, te tahi haʻuti, ā? Faʻaʻohipa i te roro, ʻaore rā te hiʻoraʻa, tē vai atoʻa ra te tahi mau haʻuti faʻaʻanaʻanatae ia rātou. Terā te mau faʻanahoraʻa tā mātou e faʻatupu nei mau matahiti atoʻa. I roto i teie tau i nuʻu ai te mau haʻuti atoʻa nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī o te roro uira, e faufaʻa atoʻa tō teie mau haʻuti nō te faʻatūʻati faʻahou te tama e te tama. Terā te tahi mau haʻuti tano maitaʻi nō te fautau, faʻaearaʻa, haʻapiʻiraʻa. Haʻamanaʻo hoʻi mā ananahi mai te peu e tere noa atu ʻoutou mai Pīraʻe i ʻĀrue, tītauhia ʻoutou e faʻataime riʻi i tō ʻoutou mau tere, inaha hoʻi, e tupu te tataʻuraʻa haʻamāʻona tauturu a te mau taiete ʻohipa o te fenua nei, 1200 māʻona e tīaʻihia ra nō te faʻanahoraʻa i te tahua tūʻaro Boris Leontief i ʻĀrue, tōna auraʻa ia mai te hora 8 i te poʻipoʻi tae atu i te hora 10 i te poʻipoʻi. E riro te hōʻē pae o te purōmu i te ʻōpanihia nō te tereraʻa a pereʻoʻo. E nā te atoʻa parau poto e faʻahope roa i te veʻa nā tātou mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, hōmai ā maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa i roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Atena Milcam, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.